kham theih guih theih, hoih lohna tel gige tapidaw mah hi napi in zuak teitei ah i hih leh tunin tuate hi hehpihna nei lo i cihte, tuate khutlum tawh tunin a sisi ding hi ta hi hang. Tua pen a tawpkhakna i genna hi hi. Hong kigengen napi in ah a hoih lohna thei, hong kizol, itna tawh hong kikah, veina tawh thu hong kingetsak, tua ciangah i hoih kei leh bel i loh thei napi in zang teitei, zuak teitei i hih leh a tawpna ciang a hoih lohna hong kigen khit teh khahkhongna, awlmawh nawn lohna dinmun tung ding hi hang. Gilo lailai le lo, tua ci le lo, na ut leh a kihuai gamtat lailai o, nangma thu hi ei. Mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi, ci hi. Taikhia nih a suksiat ni ding cih laitakin nang a zalh lam na hih leh, a zuak lam na hih leh, hoih lohna thei teitei a pulpit pan siaten hong gen a, thei teitei a na hih lai teitei leh Jesu hong pai baih ta ding hi. Hun nunung hun hi, ute naute. Thaman ding a pua dingin pai ding hi cih pen i tawpkhakna pen hisak ding hi hang. Khamtheih bawl hangin hun lopi in khangno sihna munah hih tawh sermon leng innkuante tha ngah kei kha ni. Ahi zongin tuni sihna mun hi lo ahih manin Lai Siangtho in hai lua hong ci hi. Ken hai taktak ci hong ci leng heh ding hi hang. Gilo taktak ci hong ci leng heh ding hi. Ahi zongin khansih lai zang ding na hi hiam? Hehpihna nei lo mite khutlum, thautang tawh na taltangah hong kap in ah vanleng tawh hong khiat in cihte khutlum bek hi kei. Khamtheih guihtheih, hoih lohna tel gige tapidaw mah hi napi in zuak teitei ah i hih leh tunin tuate hi hehpihna nei lo i cihte, tuate khutlum tawh tunin a sisi ding hi ta hi hang. Tua pen a tawpkhakna i genna hi hi. Khamtheih i cih pen bang? Khamtheih i cih pen ci, i zat ciangah i khuak sunga bahu ayong caw cih mah tawh, hih ayong cawpi a laizangah i ayong cawpi i thu ngaihsut theihna pi pen sukha in ah, thongthaisak in ah, hiksak in ah, tua in ah pen hong khamsak hi. Tua bangah i hih ciangin ah i lungsim ngaihsutna le i ayongte pen kilaih in ah kikhek, hong khialsak mate. A lungduaipipi lungtomsak, a gamta phangphang ngei lopi gamta phangphang, a kamtawm mahmah pen hong kamtam pian pah cihte pawl i dan hong kilaih. Tua khit ciang i pumpi pen damdam damdam in ah lauhuaina lamah kitungin a tawpna ciang zang lo a om thei lo, i lungsim hi ta leh i pumpi ta leh tua ciangah hong tung a kici, tua hong tungsak, i khuak hong amsak, i khuak hong haisak, hong zongsangsak i cih pen i pumpi a dia damdam damdam a, andaye hong lauhuaina lamah hong tungsak pen khamtheih guihtheih hi. Khamtheih guihtheih bang hanga tunin kizang? Muyasiwa tongsuai cin a ciaumia bang hanga eite in ah i zatna a hang? Ei mahmah in sin nuam i pong lele i kiphatsak mana mate. Hoih lo, zang ken a cihte koi dih ve, tawm hong pia dih ve. Nin bawk ken a cihna ka va bawh dih ning. A lehtat nuam, zang lo ding cih pen a zang teitei a sin nuam a kiphasak hi mai hang ei guai. Thumang lo mate. Kansamu a tikul lo cin, santat lo cin. Feeling thak khat, koici dan a piang peuhmah tam ci sin nuam dena mah tawh kibang. I lawm i gual i kikholhpihte tungtawna zang le lo lawm, khangno hun cih pen i nu le i pa thu sa, i lawmte thu i man zaw, zang le lo bangmah piahtana, bangmah siatna piang kenteh ci-a lawmte tungtawna, lawmte in zang ahih ciang zatna khakna. Tua khit cianga lungnopna lunggulh e, lungnopna a Kawlte pa le pyaw nuam, pyaw sun nuam, lungdam nuam, a panphi nuam in zang. Ahih kei leh i nuntakna sungah a haksa, nuntak haksa, nek le dawn, lungkham sinkhamna, maizumna khat peuhpeuh tuak, hehna thangpaihna tuakin tuate damsak pak nuamin tuate zang kha. Tua ciang i kim i pam ah kilimzat lua mahmah ahih cianga ei pen a zang lote mi bang deuh dan tawh kibang ahih ciang kim le pam huza pha zang kha. Tua khit ciang a tawpna pen muyasiwa a nei a ciau bahu tuta a tihpinya bahu tuta a nepa cin ci mah tawh. Theihna tam lo lua. Khaini bung tungah bangteng tuang, bangteng ki-at, Manglai tawh ki-at pah phot. A kunpong tungah bangteng ki-at, sahdah tungah bangteng ki-at, number 4 tungah, zuhang tungah, zusan tungah bangteng cih tel lo. Bahu tuhta tawm nei lua. I neu lai-a tuate tel lo, za i teh mana bangteng cih kuaman zong hong gen khol lo inah, theih loh luat mana a zang naupang khangno tampi takte hanga. Tua le tua khamtheih guihtheih i zatna a hangteng a kicing lo ahi zongin a tomkim i gen khin a. Tua le khamtheih bang hanga tuni inah i zatna hanga siatna maw, i zatna hanga siatna su cu. Khamtheih guihtheih i zat cianga a tawpna ciang zatnopna lungsim pen ong nasia lua. Pasian deihna, nu le pa deihna cih sang tua i zatnopna lungsim pen ong khauh, tua ong i zat ciang i lung ong tom ci maw. A zang ngeiten tel ninah i lungkia ci. Tua i zat loh zong kitua ci thei ven guai. Khamtheih kei bang ka zat loh zong ka lungtom ei, zang lailai leng bang cih peuhmah ding. Tua ciangah i lungkia ci lai. A zang lote zong i lungkia, tuate tawh lungkiat nading lei beh lai mate en. Tua ciangah hiam thil lo sek kitotnopna lungsim ong nei. Tua khit ciangah i zat khit ciangah i matniat i khuakte hoih nawn lo. I zat loh zong mangngilh nimnum nei lai ci leng tua mangngilh le i koici zen tam. Tua ciangah i lungkia ngiat mate, lungkiat natna kingah ngiat. Tua ciang innkuante tawh nasepna khantoh nopna cih limlim i lungsimah om nawn lo, nasep khop ding i lungtangah om nawn lo. Ayongsa i awlmawh bangmah, i awlmawhna ong bei mate, bangmah ki-awlmawh nawn lo. Tua ciang nakpi taka lau, lau loh nading pia lau. Patau, kisuanna tawh kidim, suakta nawn lo maw. Tua cianga sinuam, bangmah man kisa nawn lo, kigui awk ding vaihawm, sih ding bekbek lungsimah om, pammaih kisam nawn lo. Tua khit cianga a kilawh thei natna, a te yaung a to a, bipu sipu cihte a zang loten zong bel kingah thei, a zangte a tamzaw a kingah maw. Tua ciang HIV zatui sutnate tungtawna natna hoih lo kingah inah. Tua ciangah a zatui val zat luai cia sihbup natna ciang dongah tung thei maw, sibup ziauziau. Tua khit ciang i nuntakna bei. Yazawut cu lun inah, a hih mawhna gamta i ciangah mat le hen ciang tung ci ni. Tua khit ciang a tawpna pana, upadi pokmah tuamtuam tawh kiman. Khamtheih pinmuh pokmah pen, seku kaji, nase kaji cih dan, nase, tua ciang nase tik kaji, nase kahkhah, nase tit, nase nik kahkhah cih dana a sensena a thape nuam, khamtheih guihtheih thape nam ciang nangawnin zong, bang ei a, upadi pokmah om ei maw, pinmuh pokmah kum 5 pan kum 10 khantawn maw, pinmuh a lian penpen maw, a zuakte, a va apite, a va nawnsakte, a va puaksakte cia upadi pokmah pen om ci nei. Tulaitak tua tawh kisai-ah hong kizizu lo ahi phial zonginah, ahi zongin tunin kumpiten a zi hong zu a bang ahi kei zonginah a sum penpen pen eimah hi hang maw. Tua hi cianginah tuninah khamtheih i cih pen a hoih lo cih pen i tel hinah, tua pen i zat teiteina ah eite peninah itna tawh hong kithuhilh teitei ah i zat teitei leh pen naupang khangnote khialhna, inn sungah hong kigen ngei lo, khamtheih hoih lohna zong hong kigen ngei se lo ahih leh pen nu le pa lam pan zong i khialhna zong pawlkhat om ding ci ni. Itna tawh nunginah khamtheih guihtheih lainatna kemcin nei-in, zolin kikahin, kikawi-in, kizolin kipai a, pawlkhat pen kiphasak peuhmah in, tu ngiungeu in ngak, citaka ngak, a an nek ngak, tua nangawnah biakinn sung lut sam napi in tai kik ci ni. Tua ciang pen mihing lam pan Topa hong guat itna le i veina tungtawnah i nasepna, sum tampi bei-a i nasepna hi. Tua teng itna hong kinei zo, hong kithuhilh, a hoih lohna zong tel thei khin teitei hi napi hang. Dena i cih hong kihilh ngei mel lo a khamtheih hoih lohna lah i tel loh mana pen Hosea a lian 4 a neu 6na ah Kawl lai tawh gen nuam sese, ငါ့လူတို့သည် ပညာမဲ့သောကြောင့် ပျက်စီးကုန်၏ci. I theihna a tawm mana zong tampi tak om ding maw, i khangthakte, khangnote. ပညာမဲ့သောကြောင့် ပျက်စီးကုန်၏. I theihna tawm lua in tua bahuhtutah nei lo lua i cia zang kha mawk, min zangin a kizang theisa, a khemna thuak maw cih dan ahi zong tua tawh zang kha in tua tawh kisia. Tua pen Lai Siangtho in zong a na na gen ci ni. Tua hi ciang hong kigengen napi inah A hoih lohna thei, hong kizol, itna tawh hong kikah, veina tawh thu hong kingetsak, tua ciangah i hoih kei leh bel, Mangmuhna a lian 22 a neu 11na bang ci hiam cih leh, a gilo mite gilo lailai henla, a kihuai gamtatte kihuai gamtat lailai henla, a hoih gamtatte hoih gamtat lailai henla, a siangtho mite a siangtho mah hi lailai ta hen hong ci hi. Gilo, a hoih loh thei napi in zang teitei, zuak teitei i hih leh a tawpna ciang a hoih lohna hong kigen khit teh khahkhongna, awlmawh nawn lohna dinmun tung ding hi hang. Gilo lailai le lo, tua ci le lo, na ut leh a kihuai gamtat lailai o, nangma thu hi ei. Mangmuhna 22:12na simsuak le. Tua ciangin Jesu in kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi, ci hi. Taikhia yi nih a suksiat ni ding cih laitakin nang a zalh lam na hih leh, a zuak lam na hih leh, hoih lohna thei teitei a pulpit pan siaten hong gen a, thei teitei a na hih lai teitei leh Jesu hong pai baih ta ding hi. Hun nunung hun hi, ute naute. I thaman ding a pua dingin pai ding hi cih pen i tawpkhakna pen hisak ding hi hang. Thuhilhna a lian 7 a neu 17 ah, gilo lua hai lo kei in, bang hangin khansih lai zang ding na hi hiam ci. Khamtheih bawl hangin hun lopi in khangno sihna munah hih tawh sermon leng innkuante tha ngah kei kha ni. Ahi zongin tuni sihna mun hi lo ahih manin Lai Siangtho in hai lua hong ci hi. Ken hai taktak ci ing ci leng heh ding hi hang. Gilo taktak ci ing ci leng heh ding hi. Ahi zongin khansih lai zang ding na hi hiam? Paunak a lian 5 a neu 9 ah, tua bang na hih kei uh leh na min hoihna teng uh midang tungah tung ding a, hehpihna a nei lo mite khutlum tawh na khansih ding hi, ci. Hehpihna nei lo mite khutlum. Thautang tawh na taltang ah hong kap in ah, vanleng tawh hong khiat in cihte khutlum bek hi kei.